Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal muhtaramin wa sadatal mukarramin, jami'al masyayikh, wa nakhussu bi dzikri Kiai Susianto Az-Zaki, sarjana sosial, sebagai penceramah pada malam hari ini, sè sanget abdhina ta'zim. Kiai Haji Fathur Rahman selaku pengasuh Yayasan Al-Fathuriyah, Kiai Madrus Al-Ansari sebagai dewan pengasuh, Kiai Nibul Rahman sebagai kepala madrasah beserta seluruh jajaran asatid sè bhâdhân kaulâ sadhâjâ amolja'aghi. Jhughânan ta' kalèp songkem bhâktè bhâdhân kaulâ dâ' salèra'èpon sè molja Bapak Kepala Dhisa Tambak Sari, tor sadhâjâ parabhut dhisaèpon sè jhughân sodhi hadir è bâjâ malem arè ka'dinto sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Ayyuhat talamid wat talamidat, seluruh siswa dan siswi dari semua tingkatan yang berbahagia, hadirin wal hadirat, seppo anom rahimakumullah. Sè palèng kabidhân pantes kèraèpon bhâdhân kaulâ abingkèng è bingkèngnga para rabu, kaangghuy melahirkan rasa pojhi tor sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è bâjâ malem arè ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ nyata-nyata ampon kèngèng maonah partolongèpon Allah, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa alèngghi otabâèpon alongghu hadir è ka'dinto tempat dalam rangka menyaksikan proses wisuda Lembaga Pendidikan Islam Nurus Sobah, sekaligus menjadi mustami', menjadi jamaah pada malam hari ini dalam rangka pengajian yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Susianto, S.Sos. Oleh sebab itu, puji syukur kepada Allah patutlah kita haturkan sekali lagi, alhamdulillahirabbil alamin. Sè kadhu kalèèpon sanjungan shalawat salam malar moghâ tettep kaatora dâ' ka junjungan Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, mènangka pangolo alam Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhal hadirun, Bapak Ibu, seppo anom rahimakumullah. Sè palèng kabidhân, bhâdhân kaulâ atas nama keluarga besar Yayasan Al-Fathuriyah è ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto menyampaikan banyak terima kasih, mator sakalangkong atas soddhina rabuna è ka'dinto tempat. Kong-langkong sè rabuèpon dâri Bujudan mènangka jam'iyah silaturrahim, sè jhughân dâri Gunung Lanjhâng, jhughân bâdâ Tambak Sari Lao', sè nyebbhuwi Kè Halah ka'dinto. Sè dâri Tanair Kè Hasim, jhughânan Kè Rasu'a, Kè Yasid, sè jhughân è ka'dinto. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong atas soddhina, rabuna, longghuna, ikhlassa kaangghuy meramaikan acara è ka'dinto, èngghi ka'dinto ceramah agama pada malam hari ini. Sè kadukalèpon bhâdhân kaulâ jhughân anyo'on sapora sè ka'dimma tempat tor-ator sè ampon èatorraghi sè jhâu dhâri pangghâliyân para rabu otabâèpon ta' samporna, korang nyondhughâghi kaabesan bhâdhân kaulâ, keluarga besar, tor atas nama panitia anyo'ona sapora sè sobung angghânèpon. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, namong dhâri keterbatasan ka'dinto, bhâdhân kaulâ èmot dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kanjeng Nabi dalam Sahih Muslim ka'dinto, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè maghâmpang abâ'na kaangghuy atèngka ajhâlân nojjhu kaangghuy nyarè èlmona Allah, Sapa orèng sè nojjhu, sè ajhâlân, sè atèngka, sè andi' karep dâ' ka sèttong tempat, yaltamisu fihi ilman, kaangghuy nambâi pangaonèngan èlmona Allah, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Kanjeng Nabi sè adhâbu, Allah bhâkal maghâmpang jhâlânna kaulâ ajunan kaangghuy nojjhu lân-jhâlânna sowarghâna Allah. Amin, ya rabbal. Dhâddhi sakalèyan aghi, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Sabâb bilâ ampon èlmo ka'dinto nèra'èn atè, ka'dinto jhâlânna kaulâ ajunan lebbi ghâmpang nojjhu lân-jhâlân ilal jannah, sowarghâna Allah. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, yang terakhir, bhâdhân kaulâ anyo'on pandu'a, malar moghâ na'-kana' sè ampon diwisuda ka'dinto, sè ghi' na'-kana' ka'dinto, yang telah kita saksikan bersama, mohon tambahan doanya. Semoga apa yang telah dicapai, yang telah diraih selama pelajaran 2023, 2024, mendapatkan ilmu yang barokah, ilmu yang manfaat, ilmu yang bisa berkembang, bermaslahah bagi agama, bagi bangsa. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, ta' lanjhâng tor-ator bhâdhân kaulâ, namong sè ka'dinto kakorangan, kaapesan, jhughân kalopotan totor bhâsa bhâdhân kaulâ anyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.